Pencampwriaeth y Rhanfrid Cymreig i'r Stoc Ifanc, sydd gyda ni nawr yn rhan ucha y prif gylch. Ar y llaw dde fyny yn yr het binc, Eirian Williams o Ynys Môn yn beirniadu. Wedi cael y cyfle i ddod nôl, wy'n credu bod na benderfyniad yn barod? Neu os na newidiaeth? Nawr te. Gewn ni weld poni sydd wedi cael ei yn sicr ac yn dwylo. Ian Boylan, wy'n credu ta'r poni yw 1-3-2-3 dyna fi. Ti'n gweld na pam wy ma yn gadeirydd yr adran, ie? Gipio'r Pencampwriaeth y ceffylau ifanc yn yr adran Rhanfrid, Alan B. Cortez i'r perchynog Denise Cox. Dyma'r un ath y delegadu, dy fe? Ie, ar y diwrnod yn dy fe. A fi'n credu Eirig Einon wedyn wedi cael yr is-Pencampwr, odi mai yn is-Pencampwr a Hatr hol o rhywbeth yn dy fe. Oedd enw'r ceffyl bach hyn. Hatr Countryman. Dyna fe. O'r march Lodor Ffrwlyn Llwyd a'r gaseg Petra. Eirig Einon yn berchen ac yn arwen hefyd. Da iawn, ond dyma'r Pencampwr, yr ceffylau ifanc. Mae hwn wedi troi mas yn berffaith. Bydde ti'n dwlu'r adran hyn, mae lot o waith, lot o make-up. Ti'n gweld mae'r plethe yn adrych ar y felfet ar y brawband fyna. Be sy'n ddifyr gyda'r Rhanfrid Cymreig? Wyt ti'n gallu teilwra i'r hyn wyt ti'n dymuno? Wyt ti achos mae 12.5% o wad Cymraeg fel isafswm sy'n angen? Ie, ti'n gwybod adrannau boblogaeth i'r gwad hyn. Poni marchogaeth plant, digon o gwoled ti fyna, gallu di fy mlaen wedyn i rhywbeth yn drymach mewn ffordd poni hela o dan gyfrwy i'w plant. Ti'n edrych am rhywbeth sy'n falle tym bach yn fwy plaen, mwy o asgwrn. Wyt ti ffili gwisgo'r yna lan? Mae rhaid dweud, mae'r yna eitha tawel yn ei gwisg. A wedyn lle fi mlaen, a benni lan gyda'r cyffelau hela. A dosbarth cyntaf, welon ni, dydd llun ar y maes yma. Mae'n ddiddorol i weld faint mae'r gwad Cymraeg yn ychwanegu at y gymysgedd. Odi mai, a eriod wedi bod, i wedi gweithio ti, yn bob cylch dangos cyffylau, mae gwad Cymraeg ac ystadlu fyd, mae rhaid gweud, mae gwad Cymraeg yn... y trwbl yw, oedd digon o fe gael, ond oedd e ddim yn enwog. A dyna pam, o'n i'n gweud, o'n i'n gadeirydd yr adran hyn, a wnaethon ni lot o waith, jyst i dynnu sylw am y gwad na, dim ond y ceffyl, achos diwedd dydd, gall ti gael ceffyl sy'n ennill popeth yn y cylch hyn, ond os wyt ti moyn cadw fynd, mae rhaid ti fagu un arall neu parnu un arall. Bwysig gwybod le mae'r ceffyl yn dod o a beth yw i wadau, ynddo fe. Yr arbrofi allan ni ddychmygu sydd yn mynd mlaen gyda yr Rhanfrid Cymreig? Gwyd o ti'n bell bant war y teg, o ti'n cadw? O'n i'n edrych ar ceffyl hyn, ie. Ond ie, yr arbrofi sydd yn digwydd gyda cymysgu'r gwad? Wel, odi, mae fe'n diddorol i fi, ti'n gwybod, allan ni'n mynd ymlaen am y gwad hyn a'r sport wyt ti'n gallu cael, a'r le ti'n gallu mynd mewn ffordd yn dyfe. Ond fi'n credu, ti'n gwybod, mae'r adrannau dangos y cyffylau hyn mewn llaw a dangyfrwy digon saff nawr, mae pawb digon clir, ond beth sy'n bwysig yw, ei di ddim yn bell heb tyma bach o Gymraeg.
I ni wedi cael y bencampwriaeth i'r Rhanfrid Cymreig gyda'r stoc ifanc. Y gwobre wedi rhoi, ond mae yna dipyn o drafodaeth wedi bod rhwng y beirniad a'r stywardiad. Wel, mae rhaid gweud bob blwyddyn mae hwn yn dal i mas. Ni just wedi gweld y bencampwriaeth cyffyle ifanc wy'n deall, ond mae yna mynd mlaen yn ffast nawr i benderfynu ar y poni gorau a'r ceffil gorau o'r anifeiliaid ifanc. Felly ni'n mynd yn syth mlaen nawr ydyn? Mae weld bod nhw yn mynd syth mlaen, ie. A wy'n deall mae yna ddoi boni wedi dod mlaen, a wrth gwrs y pencampwr cyffyle ifanc fel boni sydd wedi ennill hwn to, Alan B. Cortez. A wedyn bydd hi rhwng y ddoi geffil, o na, mae yna 3 geffil, 3 anifel dros 148 cm. A bydd hi'n mynd mlaen, os ydw i'n reit, dwi'n credu bo fi, i benderfynu rhwng y 3 geffil. Deall y gwahaniaeth, Heledd? Ydw. Mae job i gadw lan ar adran hyn, mae rai gweud. A pan maen nhw'n mynd ymlaen, mor gyflym trwy'r gwahanol bencampwriaethau hefyd. Ie, odi. Os mae penderfyniad wedi wneud, noddiwr yn y cylch. Felly atgoffa ni eto mae Alan B. Cortez wedi ennill. Enillodd y ceffil ifanc gorau yn yr adran. A wedyn oedd hwnna ar oedran, mewn ffordd. Nawr o dan yr oedran, o'r ifanc i gyd, mae rhaid penderfynu am y poni gorau a'r ceffil gorau. A fel... Dan 148 a dros. A dros. Ni just wedi gweld fyna y poni gorau, yn mynd i'r un anifel, Alan B. Cortez. Ac os dwi'n reit, ewn ni mlaen i weld Erian Wyn Williams, y beirniad, yn gymaru yn erbyn 3 geffil sy'n gallu cystadlu am yr ceffil ifanc gorau. Dros 148 centimetr. Ie. Yr cesig wag, cesig fagu a myrch. A wy'n deall bod pob oedran a bob uchder yn un dosbarth. Mae'r holl waith paratoi a'r ymdrech wedi talu ar ei ganfed, ac Alan B. Cortez yn sicrhau'r wobr gynta yn y prif gylch heddi. A dyma ni yn mynd ar bencampwriaeth i'r Rhanfrid Cymreig, a llongyfarchiadau mawr iawn i'r perchennog Denise Cox ac yn arwen Ian Boylan. And then winning the special 1-2-2 was 1-2-1-6, which was Aileen Gaynor, the Catterall countryman, and in reserve was 1-3-4-5. Well, Ian, I think the trip from Lancashire has been well worth it. You've just taken the Youngstock Championship in the Welsh Part-breds. No, it's amazing. I'm really thrilled with this pony. We're looking forward to him having his ridden career next year, and I'm thrilled for his owner, Denise. So what is on the cards for this pony now? You're saying he's going to be broken, so what classes would this pony be competing in? He will be a future lead range show pony. So, we think he has quite a bright future, so we're looking forward to that for next year. And how important is it for these in-hand classes at such a young age? Does it give them a good education, a good grounding for that ridden job? Yes, absolutely, because they're going to experience this under saddle. So we try and let them see as much as we can in the formative years and just give them that preparation for life, basically. Well, this one certainly seems to have risen to the occasion. Many congratulations and good luck for the rest of the day. Thank you so much. Diolch yn fawr. Bye-bye. Thanks, Ian.